mitaleparitry ny fahasalamagna sy ny maramila ny fahasalamagna atao faritry sava dia miady mafy ho anao miady amin'ny coronavirus. Atsika jiaby miady amin'ny coronavirus. Magneran-tany magneky anao zay ty maranagnino anao loatra tsy olobe tsy zaza samby anjakanao avy lagnino loatra tianao fekandripaka zaety fa zahe tsy agneky rese fa gasy maintsy miady riva oakany sava arety mandoza ny coronavirus arovy ny tegnanao mba afahanao miaro ny hafa fiarovagna azy tagnana matetiky sasagna amy savo aveo ko mitoko an-tragno aza mirendrarendra sao takany andalagna io tsy mamela mahazo fiarovanao za arovanao tegnanao anao ko maharo tegna za mba tsy voa ko tsy azo azony egny ka iazy tokony anjovy mba tsy partany aretigny ty zalahy aleo asitsika elagnelagna 1 metre farany hely iaretigny io tsisy tongotro olo fa mamindra izy amin'ologno hafa koa ke samby mitodoko an-tragnonazy faiky malao miaritra matry mibognosany covid-19 ty mifindra avy amina lalany pitidora ndraiky fifampikasoagna arao tsara toromarika miaignana anao amizay izy foagna ka mafanao misatrasatsy mira atova magnatogna pitsabona 913 atova kota azy fagnazavagna misimisy atova memempogna 910 fiarovagna azy tagnana matetiky sasagna amy savo aveo ko mitoko an-tragno aza mirendrarendra sao takany andalagna io tsy mamela mahazo fiarovanao za arovanao tegnanao anao ko maharo tegna za mba tsy voa ko tsy azo azony egny ka iazy tokony anjovy aza famorovory eky atsika tsisy fampikasokasoko loatra eky arazadigna ny manasa tagnana isan-teteky ny zazy madiniky tsy alekôly adoko an-tragno aza mikosokosoko maso eky aza mitsikitsikitry olo mirindra masaky tsy mety mirindra masaky mafaty magnaretoro lalagna ambara miara mignetegna tsike izy koa misatra takofa amin'ny kio ny sandrinao ary mandrorandrora tany jiaby aza atao mandeha bazary olo araiky fô agnatin'ny tomobily tsy magnano tengy be elagnelagna tandrema ary diovany magnodidigny anao fa ignana araiky fô ambony tany